Biasanya kalau merah itu sensornya bekerja ya, detektornya ya, entah itu fix atau smoke atau heat ya. Kalau yang kuning biasanya kabel putus guys. Oke, kita buka dalamnya ya. Dalamnya seperti ini guys. Nah, ini dicek dulu ya. Untuk melanjutkan nonton, tolong klik tombol subscribe. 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 Yuk kita connecting nih ya. Alarm konvensional merek Goring ya, tipenya. Nah, ini tombol-tombolnya guys. Nah, ini ya. Nah, ini ada kuning, ada merah ya. Biasanya kalau merah itu sensornya bekerja ya, detektornya ya, entah itu fix atau smoke atau heat ya. Kalau yang kuning biasanya kabel putus guys. Oke, kita buka dalamnya ya. Dalamnya seperti ini guys. Nah, ini dicek dulu ya. Nah, ada baterai guys, ada powernya ya sini untuk on kan ya. Terus sekarang kita ngobrol detektor dulu ya. Detektor masuk sini guys, ada 10 sound, jadi dia ada 10 ya guys. Comnya, jadi gabungnya com sama sound guys. Sound. Chevy Jasa Turen. Hubungi 0, 8, 2, 2, 3, 1, 5, 6, 2, 5, 8, 9.